Daa meraların azalması yıl-yıldan kahırlıdêr diil sade daa çorbacılıkların çalışannarını hem avtonomiyanın kuvetlerini, ama sıradakı Gagauziyanın yaşayannarını da. Birisi onnardan danıştı GRT efirindä Çiftçi bakannıın başına Sergey İbrişimä soruşlan, neçin daa meraların hem dä çiftçi kırların aralarında daa kodeksin normaları bakılmêêrlar da agrariyalar sürerlär bu erleri, almarak esaba kanonu. От края леса, от крайнего дерева, скажем так, от дальнего крайнего дерева отсчитывается 6 метров. Это лесной кодекс, это не я придумал. Значит, 6 метров, дальше уже идёт Daa kenarından lääzım olsun 6 metra, nedän sora yol lääzım olsun. Bu diil benim istemäm. Büünkü günä biz karşı geleriz bölä problemaylan, açan çiftçilär bu yolları da sürerlär, yaklaşıp daa kenarına. Burada şindi ekiliydi booday, ama ekärsaydılar semiçka ya da başka büümneri, hepsini biz lääzımdı bütündän yok edelim. İstärsaydık bunu yapmaa, istämärsaydık, bu kurallara görä yapılêr. Bu kanona görä lääzım olsun. Bendän diil, bölä kanonnar var. Растоптать это всё полностью. Хотя хотим мы этого или нет, но нам пришлось бы этого. То есть есть определённые правила. Это предусмотрено и законом, это не чисто моя прерогатива, это, знаете, вот такие правила. Это очень большая проблема. К сожалению, у нас лесополосы не делимитированы. Bu pek büük problema. Daa sıraları bizdä hiç belli edilmedi hem kartada gösterilmedi. Onnar kadastr kurumunda belli edilmedilär. Bu sebeptän çiftçilär yapêrlar ne isteerlär. Kanona görä yok kolaylıklarımız onnarı cezalamaa. Öncä lääzım belli etmää sınırları. Kanona görä buna 6 metra veriler. Ama kanona görä bişey bu uurda yapılmêêr. Neçin bölä oldu, bilmeerim. Bu pımınt programasının beterinä yapılmadı. Почему так произошло? Упущение программы ПМНТ или как, то есть непонятно. Bu kurêr helbetki zorlukları daa çorbacılıın işçilerinä dä, angıları girämeerlär daalara, ki yapmaa kendi işlerini. Sergey İbrişim bu soruşa cuvap verdi. Всё это дорого стоит, делимитация пастбищ и лесополос. Я ещё хочу сказать, что примары должны быть тоже заинтересованы в этом. Her erdä lääzım olsunnar yollar, var çayırlar, bu devlet daa fondu, ama bu kır bizim daa fondun sınırına yakın. Bu üzerä burada 1 metra sol ya da saa tarafına, ama yol lääzım olsun. Onu yok nicä sürmää, hem burada yok nasıl naşey ekmää. Но условия вступления в Евросоюз Молдовы, одно из условий, чётко было сказано, что пока не делимитируете все земли, пастбища, лесополосы, всё остальное, мы вас не возьмём. Должен быть всегда подъезд к данному участку. В любом случае. Да, есть овражная зона, есть это уже, которая именно, допустим, Гослесфонд. Sınırların belli etmesi pek paalı, buna çok para lääzım. Bizim primarlarımız alatlamêêrlar bunu yapmaa. Bilerlär, ani bu diil ilin iş. Onnar istämeerlär çiftçilärlän kavga etmää. Вот примерно в этом районе, может быть, на метр, может быть, правее к лесу. Вот здесь, если прорубить, вот здесь практически должна быть дорога. Она не должна ни пропахиваться, ни культивироваться, ни засеваться. Devletin kuvetleri kompaniya sınırlarında daa ekmesindä neetleerlär 10 yılın içindä dikmää 145 bin ektar daa.